Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi saritu hari Minggu 4 hari bulan 6 begulai enggau aku, Vanessa Mering. Kitai ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak bedau bisi langgur deka nurun ke kos siling gas asli LPG ke guna dapur di menua tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, tajak Sarawak ulih nangkup enggau nyedia ke gas asli tang rega komoditi tu agi bepanggai ba perintah besai. Kita bergantung dengan harga yang ditentukan oleh domestic trade, Ministry of Domestic Trade Industry. Kerana harga U ceilingnya ditentukan oleh Kementerian Dalam Negeri dan ia ada elemen subsidi. Datuk Patinggi Abang Johari mansut ke jaku tu ngagai RTM sepengudah Pengerami Gawai Raya 2023 peringkat Batang Lupar di Pusa. Ia bisi ngenang hasil baru Sarawak ke ditemu kena ngagak gas asli tau ke meten ari Rampang Punapung bak Kampung Teh Mukah. Datuk Patinggi Abang Johari madah henti semak panseknya mujur, ia percaya hasilnya dekat ngurang ke kos gas asli tau ke tong gas kena nyumai. Jam ke diatu Sarawak Basic Company Petroleum Kedirimpu, ianya Petros, ti ngeluar ke tong gas asli kena berapi. Bak pengeraminya mega ia bisi mantai ke projek ngagak jalai ti bersambung ke pelilih menua Pusak ngena ungkus 50 juta ringgit. Kaul ti tegap antara pupu raban bangsa, budaya serta berbahasa ke pangan diri nyak puguk penyerakup di menua tu. Sapit Menteri Besar Datuk Patinggi Ahmad Zahid Hamidi madah ke rakyat Malaysia hidup dalam pemayak tajak ndak sama bangsa, budaya, jakuk enggau gaya penghidup. Datuk Seri Ahmad Zahid madah ndak sama gaya penghidupnya ukainya di kebuah rakyat berpecah tang numbuh ke sebuah menua ti berpelasar ke Malaysia Madani. Ia madah 30 tahun ke dah lalu Datuk Seri Anwar Ibrahim udah nyemetak bendar madah ke Perintah Madani patut ditumbuh berindik ari rakyat ti pupu raban bangsa di menua tu. Tidak berlaku perang saudara di negara kita. Sebab kerajaan amat prihatin perkara-perkara keagamaan, perkara-perkara perkauman amat amat sensitif di pandangan kerajaan hingga diperundangkan. Ini termasuk dalam akta hasutan. Maka mana-mana pihak atau parti politik atau mana-mana badan yang cuba membangkitkan rasa kebencian antara agama, kaum, bahasa dan budaya, maka tindakan perundangan melalui akta hasutan ini pasti diambil. Datuk Seri Ahmad Zahid madah ke perintah ndang nyokong penuh penumbuh perintah Malaysia Madani tu laban rakyat ari pupu raban bangsa di menua tu ulih nyadi pengelebih ti dipedak mayuh menua ari luar. Ia mansut ke jaku tu bak pengerami tuai begulai ngau rakyat ke diatur bak rumah Panjai Richard Engking Kapit. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi saritu tadi mantai ke sekedak projek ti dekat dipejalai ke dibagi menua Kapit ngena ungkus lebih 294 juta ringgit lebuh yang nguluk pengerami rumah terbuka Gawai Dayak peringkat Parlimen Kapit ke diatur bak Dewan Suara Kapit. Datuk Seri Ahmad Zahid madah tu nyengkawum projek ngagak jalai ari Nanga Semaram ke Nanga Beguang ke bungkus 170 juta ringgit. Projek ngagak jalai ari Sungai Sut ke Rumah Juntan 60 juta ringgit, ngau ngagak jematan ngelayang Sungai Aman ke Rumah Richard ti bungkus 4.8 juta ringgit. Ia mega udah ngemendar ke projek skim bekalai alternatif ti bungkus 60 juta ringgit. Apa maknanya ini semua? Jika kerajaan negeri atau kerajaan itu di peringkat wilayah tidak bersama dengan kerajaan pusat, maka sudah pasti berlaku kepincangan dari pelaksanaan projek-projek. Ada peranan kerajaan negeri, ada juga peranan kerajaan pusat. Kerajaan pusat terus memberikan apa saja peruntukan dan projek yang selayaknya diberikan kepada kerajaan negeri. Apatah lagi jika kerajaan negeri itu sentiasa bersama-sama dengan kerajaan pusat, maka kerajaan pusat pasti akan terus menyalurkan peruntukan melebihi daripada apa yang sepatutnya diperolehi oleh negeri itu. Datuk Seri Ahmad Zahid mega madah ke Kolej Profesional Mara deka digaga berengkah hari taun siti tu ila. Berebak enggau nya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi madah ke politik ti tegap endang beguna bendar kena matak orang ari menua luar meranak ke puku di Sarawak laban menua tu enggai tinggal ari ngerebut peluang udah indu menua Indonesia pindah ke Nusantara Kalimantan. Nya alai kena nyediaka diri enggau pemindah indu menua Indonesia tu, perintah besai deka mantu ngaga infrastruktur baka jalai alun di Sarawak enggau Sabah ti semak enggau sempadan Kalimantan Indonesia. Datuk Seri Ahmad Zahid madah pengawa nya beguna bendar kena nentuka Sarawak enggau Sabah enda tinggal ari ngerebut peluang udah Nusantara nyadi indu menua Indonesia ila. Saya yakin CIQ dan lain-lain pusat untuk immigration dan pusat keluar masuk antara Malaysia dan Indonesia mesti dinaik tarafkan. Kerana kita harus mengambil peluang atas potensi yang baru ini agar barter trade atau pertukaran barangan malah kemasukan pelancong-pelancong ke Sarawak dan Sabah harus dipertingkatkan. Datuk Seri Ahmad Zahid mega deka ke Jalai Besai Pan Borneo ti nyau ka tembu nya dikena enggau manah kena ngemansang ke ekonomi Sarawak. Ngenang pemansang di Kapit, iya madah ke penyampau perengka pengangkut di Kapit ti betambah nya ngayan ke ubah sosioekonomi di menua tu. Datuk Seri Ahmad Zahid mega pechaya jematan kena ngelayang sungai patut digaga kena nyungkak pemansang di Sarawak. Iya mega meri pengaga ati ngagai Premier Sarawak enggau bala pengari rakyat di Kapit ti chakah bejalaika projek pemansang di Kapit. Sapit Menteri Besai Dato Seri Fadillah Yusof minta pelobi enggau kimpin anti minyak sawit enda nyalah ke utai tanam nya ketegal penyampau jelu mayas ke majak punas. Kebuah alai piak laban pengawa ngasu beburu mega meri empas ti besai ngagai jelu nya enti dibandingka enggau pengawa nanam sawit bedandang besai. Datuk Seri Fadillah madah pengawa nanam sawit bedandang besai ukai meri empas ti enda manah ngagai rampa menua. Tang pun sawit tau nyadi penyelamat laban nginsap karbon dioksida sereta ngubah ladang sawit nyadi singki karbon. Iya ke lalu nyadi Menteri Kebun Bedandang enggau Komoditi mansutka jaku tu ba International Sustainable Palm Oil Forum di Brussels. Berebak enggau nya, Datuk Seri Fadillah Yusof madahka minyak sawit enggau sektor komoditi Ukai semina meri penguntung ngagai rampa menua tang mega nyadi penyungkak pemansang ekonomi. Kenyau berapa taun ke udah, sektor tu udah mantu pengawa ngangkatka pemanah pengidup rakyat enggau ngurangka tikas penyeranta. Naka ke diatu, sektor komoditi ngambi semak 450,000 iku pekebun mit gawa, sekali ke ba tanah ke diempu kediri tauka ba tanah-tanah ke delanggur. Ba taun 2022 aja, sektor agri-komoditi Malaysia ngerikodka asil dagang manggai 268.1 bilion ringgit enggau imbangan dagang manggai 146.5 bilion ringgit. Perintah Sarawak deka mansik spesifikasi pengelikun rumah panjai ti deka dipasuk ke ba ubah ti deka diletak ba Ordinan Bangunan Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah, Semua undang-undang nya benung dipansik enggau benung diperunding begulai enggau raban pakar sebedau ubah nya dipejalai. Dato Sri Doktor Sim madahka pekara nya udah dipansik begulai enggau bala pakar laban pengawa berumah begunaka raban profesional. Dato Sri Doktor Sim mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu pengawa begempuru Dharma Gondesan Malaysia beserimbai enggau Hari Pengada Buddha di Kuching. Berebak enggau nya iya ngarapka ubah nya ulih dibantai ba Aum Dun Sarawak kena bulan 11 taun siti tu ila. Perintah bisi bendar pengarap ke penumbuh 1878 komuniti madani ba serata Malaysia ulih ngangkatka pengawa ngenataika penerang perintah ngagai rakyat ngena saup ari semua orang ba peringkat raban bansa. Menteri Komunikasi enggau Digital Fahmi Fadzil madahka bala menteri udah setuju enggau penumbuh komuniti madani. Fahmi madah komuniti Madani ianya agensi volunteer ari pupu raban bansa ti ngiri enggau ngangkatka semangat berakup enggau taluk ke menua ngagai rakyat kelimpah ari mantu ngenataika penerang enggau inisiatif perintah ti betul sereta jampat ngagai peringkat raban bansa. Perintah mega endang ngelaluka raban bansa enggau masuk komuniti Madani ngambi ulih nampung ngerembaika penerang ti amat ngagai mensia mayuh. Pengawa ngerembaika konsep enggau tunga kuing Malaysia Madani tu endang tanggungjawap begulai sama lalu iya pechaya komuniti Madani ti besedia nyingkang nyadi siti raban ti nyukung semangat berakup ke pengelantang menua Malaysia. Konsep Malaysia Madani asil ari buah penemu Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ngemeratka pemansang menua ti sama ngambi semua rakyat ari pupu raban bansa sama ngasaika pemansang nya. Raban nembiak ari bansa Bisaya patut mereti enggau ngasaika budaya sereta adat asal bansa sida laban nya beguna bendar lalu patut diri ngagai rebak baru. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah madahka ngatur pengerami baka Pesta Babulang enggau Lumba Kerbau ulih ngetanka adat, budaya, pekayan asal, pemakai enggau jaku bansa nya. Datuk Hasbi madah, pemanah budaya enggau adat asal tiap pupu raban bansa endang beguna bendar sereta patut dibantai ngagai rebak baru kelimpah ari dibantai ngagai temuai. Pekara nya ulih ngangkatka seni, kaul, penyerakup enggau pengelantang pupu raban bansa di menua tu ti idup dalam pemaik. Berebak enggau nya, Datuk Hasbi mega madahka 60 taun Sarawak merdeka udah nunjukka rayat di menua tu seruran begempung enggau perintah ngemansangka menua tu. Datuk Hasbi mansutka jaku tu ba Pesta Babulang enggau Lumba Kerbau 2023 ke diatur ba Dewan Kebudayaan dan Kesenian Masyarakat Bisaya Batu Danau, Limbang. Raptai penuh pengerami ngirup teh beserimbai enggau hari pengada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong tikas menua Sarawak taun 2023 dipejalai enggau lanchar. Pengawa tu dipejalai belabuh ari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 12 tengah hari dikena nentuka program tu ti deka diatur pegila dipejalai ke enggau lanchar. Bala Sapit Menteri ti betanggungjawap ngatur program tu iya nya Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal, Datuk Doktor Penguang Manggil sereta Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Buruh Imigresen enggau Pengemata Projek Datuk Gerawat Gala mega bisi datai ngenataika pengawa nya. Entara program bisi diatur maya nya ila iya nya Panggau Pemerindang nyengkaum tanda ari pupu raban bansa di Sarawak kelimpah ari diperindang bala artis ari menua tu empu. Lalu pengerami ke taun tu dipunka enggau Majlis Kesyukuran ti deka diatur ba Masjid At-Taqwa Miri sehari tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud begulai enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Ragad Kurdi Taib diadang datai ngulu pengerami tu nyadi temuai ti dipebasa. Sama bisi datai iya nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.